Kiban jipo, kiban tameudoa malam nyoe. Tameudoa bak habéh keudéh corona nyoe, peue tajisambong lom bak Allah Taala. Tameudoa bak habéh. Mah hana lé BLT cit. Meunyo habéh corona, habéh BLT. Kiban? Bèk ilèe, ya. Nyang pih sayang di tanyoe sabab ka jeuet keu bu seulawah. Nyang na bantuan ka masalah ju. Ha? Nah, na tom nyang sibé, na tom jak-jak Banda Aceh. Nah, nyang sibé ni teungku aneuk-aneuk ni. Lagèe tanyoe teungku aneuk miet jak u meunasah. Ha, jak rupah-rupah BLT, ya. Kan hanjeuet ku jeuet. Ha, tapi tanyoe nyang keu nyan, meulimpah ya teuma di dumpeuen, meulimpah bulu ureueng. Ha, keu bala nyoe hai tatheun lé, tapi hai saboh até teuh. Nyang paih bèk lé habéh corona nyan. Teutabloe padé meuteumé murah ilakèe kan. Sakét até teuh corona nyan. Ha, man pajan habéh corona? Até ka hana lé BLT habéh. Meunyo ka hana lé BLT nyan habéh ju keudroe. Meunyo mantong na BLT nyan mantong na ureueng meunoe, lagèe di daerah. Na daerah jih beda peugah pat gampông. Ureueng tuha ka seupôt mata geuh. Kok trép hana geuteubiet u meunasah nyan. Tapi mantong sehat geuh, mata ka seupôt, teubiet dijak-jak lam rumoh ngon tungkat. Teungoh bagi-bagi BLT uroe nyan. Ya jok lé peurangkat. Assalamualaikum, Nek. Waalaikumsalam. Piôh, Nek. Jeuet. Ho tajak? Lôn jak bak droeneuh, Nek. Peue pakat? Lôn jak jok seudeukah, Nek, bacut. Hai seudeukah peue? Seudeukah corona. Ya Allah, alhamdulillah, ya Allah. Pat gampông corona, ya. Gohlom habéh geujaweueb lé keuchik ka geusambong, ya. Ya Allah, Tuhanku, neubi beupanyang umu corona. Beumudah rezeki, ya Allah, beuseuhat. Beuseuhat. Beumudah rezeki, beukaya, ngon na peue ibi keu lôn. Rapan that awak ya jeuet. Nyang keujeuet na meunoe jih, keu lé ureueng tuha sulet keu pangkai kanjai keu laba. Mampu na iduek indang nyan, hom hana geuh tadoh cit. Maka nibak malam nyoe, geutanyoe tajak keunoe, taduek inoe, tameusabat inoe. Lôn berterima kasih banyak kepada mandum ureueng droeneuh. Watèe lôn kalon keuadaan inoe, para santri-santri nyang na inoe dalam gampông tanyoe seumangat. Seumangat bak berbuat kebajikan. Maka kepada adik-adik nyang teungoh dalam neubeuet, beuet beurajin dong dua. Di luwa dayah le that masalah. Tameudoa bak Allah Taala, meunyoe gohlom geutanyoe glah langkah teuk bak tagilhö donya nyoe, adak jeuet bèk taturi lé donya nyoe pakriban. Seungsara that tameu'en di luwa. Mangat duek lam dayah, bèk kamita-mita alasan untuk hana jak beuet. Dan bèk geureutak-geureutak abu. Bèk woe saat rumoh. Bèk lagèe taböh aneuk gruek-gruek. Teungoh-teungoh tagusuk kali lam paya. Duek di dayah beuyakin-yakin, beuet beurajin-rajin, beuseumeutis. Meunyoe gohlom jeuet geupeuidin lé gurèe, bèk ilèe tawoe lam dayah. Óh lheueh nyan bèk mita alasan nyoe, mita alasan jih. Bèk peubandeng-bandeng antara tanyoe teungoh taduek lam dayah deungon ureueng di luwa pesantren. Dan mak-mak kamoe, mak-mak lôn, ayah, abang, mandum para jamaah nyang berhadir nibak malam nyoe, misi dan visi geutanyoe dalam dunia nyoe, keluar daripada dunia nyoe baru trok dalam dunia. Berarti ka trok watèe woe. Karena nyang neumeujanji lé Allah Taala udép, Allah Taala, nyang neumeujanji lé Allah Taala maté, Allah Taala hana geumeujanji tanyoe udép. Udép ata geubri, maté nyoe janji. Kehidupan yang geutanyoe rasakan ini pemberian tanpa permintaan. Sedangkan kematian adalah janji yang ka lheueh Allah Taala janjikan akan geutepati deungon geutanyoe. Keu singoh beungoh na udép lom, gohlom teuntèe. Nyang ka teuntèe singoh beungoh maté. Untuk sambong udép, gohlom teuntèe. Leubeh-leubeh adik-adik, nyang inong, nyang agam, nyang yatim-yatim. Bèk reuh-reuh seumangat. Lôn nyoe aneuk yatim awak droe keuban mantong yatim keuh. Ilôn awai yatim lôn nyan. Lôn thon 2000 meuninggai ayah lôn. Mantong na adik lôn cut-cut watée nyan até meuninggai ayah. Dua boh adik lôn, saboh inong, saboh agam, dalam keuadaan yatim, lagée yatim awak droe. Manyak-manyak kamoe, hai lôn pih hana gét lôn tuoh, dum hana lôn tuoh udeb lom. Teungoh mangat-mangat lôn teurimong péng bak yah lôn, watée trok buleuen lôn jak u dayah. Tiba-tiba Allah Taala berkehendak sebagaimana nyang neugalak lé Allah. Mungkin meunyoe lôn hana meuninggai ayah bak adat, lôn hana meurumpok ngon ureuëng droe lagée malam nyoe. Dan aneuk yatim, nyoe lôn peugah ureuëng droe nyang yatim-yatim ubit ngon rayeuk, dan leubeh-leubeh nyoe keupada panitia acara santunan aneuk yatim, lagée neupeugah lé Abati bunoe, bék tapeumurée-murée atoe. Nyoe malam nyoe ka tapeubuet. Soe nyang han hadeup nyoe lagée keujadian bunoe keuh? Ilôn ka tieb malam nungku lagée nyan. Lôn peuteun-peuteun uroe-uroe malam. Lôn kalon suasana, hana lôn teubiet, na i dayah ideh. Lôn kalon aneuk yatim nyang teungoh duek-duek bak rinyeun, kadang-kadang hana ingieng lôn lewat. Lôn singét punyueng putra ipeugah, macam-macam program hidup. Até ikalon ayah gob ijak gak saweue aneuk, nyan aneuk yatim ipeugah, mangat keudeh lagée jih, na ayah ai. Tieb-tieb buleuen tiga gak saweue. Nyan di aneuk yatim ka weue. Eunteuk tulông kalon aneuk mutui, laén lom nyoe. Mangat keudeh meunyoe na mak teuh. Até kuto bajée geujak cok geujak arah. Nyan harapan awaknyan. Itu cuma mimpi. Manusia nyoe na heuet na lumpoe. Keupada para peumuda, nyoe tanyoe teungoh musém raseuki geubri lé Allah, teungoh musém keumeukoh. Meunyoe teukeudi kalau habéh neukeumeukoh ataupun neukeubéh. Nah, neupeuteubiet-peuteubiet mak bacut-bacut sapo. Ha, peue keudua aré sapo, lhée aré sapo, ubé-bé ék neubi. Nyang bék tapeukriet droe deungon Allah. Ha, ngat gadôh bala nyoe. Ma nuzilal bala illa bi zambin wala rufi'al bala illa bi taubatin, geupeugah lé Saidina Ali. Hana bala keucewa lagée uroe nyoe. Geuteungoh tapeugah bunoe keuh. Hana keucewa dan musibah cobaan geubri lé Allah Taala nyang han ék tateurimong. Illa bi zambin, keucuali desya geutanyoe ka lewat bataih le. Rata-rata teungku ureuëng peubuet desya uroe nyoe. Roh lom-lom. Ilôn na desya droe lôn, na ureuëng droe na desya droe. Lam gampông, rata gampông, bék tapeugah lam kota. Ubé-bé raya ureuëng peubuet desya. Desya durhaka ngon ureuëng syik. Pat rumoh uroe nyoe nyang aneuk hana ideuet ma? Pat rumoh uroe nyoe aneuk nyang hana ideuet yah? Rab rata gampông. Itobat gohlom, desya nyan akan di ma aneuk? Pat gampông uroe nyoe ureuëng nyang hana tinggai seumayang, bahkan na gampông hana geujak bak Jumat lé ureuëng agam-agam. Nyan kon desya, desya. Pat rumoh ureuëng inong nyang hana deuet lakoe? Pat lakoe lam donya nyoe nyang hana tiek-tiek boh aneuk peurumoh dalam peundidikan agama? Rab mandum. Wajar lagée nyoe tarasa teuh. Nyoe uroe nyoe ka trok watée. Sabab nyan teuka di tailanya, pih tailanya droe keudroe teuh. Allah Taala lagée thot. Cuman Rasulullah keucewa geutanyoe. Nyoe malam nyoe tanyoe ka tajak keunoe, beuseb malam nyoe tajak keu ubat geutanyoe nyan teuôt ju sabe-sabe. Nyoe ho tajak tanyoe malam nyoe, tajak beuet, beuet nyoe soe po? Wasiet Rasulullah. Makanya lôn malam nyoe lôn ucapkan keu ureuëng droeneuh. Sama-sama tameuucap-ucapkan, kon lôn nyoe ureuëng göt that kon, sama-sama teuh. Sama droeneuh hamba Allah, lôn hamba Allah, droeneuh yön keu nuraka, lôn pih yö, lôn droeneuh galak syeuruga, lôn pih hawa lôn keu syeuruga nyan. Droeneuh mita ridha Allah Taala, ilôn pih mita ridha. Saban malam nyoe. Maka lôn lakée meu'ah, kadang-kadang teumpat duek lôn manyang bacut, nyoe kon hon lôn. Hon panitia, trok lôn keunoe ka na kursi, meuhan kuduek pih hana meu'oh. Entah hana ka hana lagak kursi gob. Nah, weueh that panitia. Nah, hai nyoe malam nyoe trok ku sagoe, malam nyoe jamé nyan. Nah, na meja, na kursi, umpama singoh beungoh mantong guna inoe, inan duek. Apa ék ka uroh jamé-jamé atau. Nah, Lagèe keu ureueng jameun, ju seuring tajak, geuleueng situek, jareueng taduek, geuleueng di. Nyoe karena jareueng that lôn jak, nyang keujeuet na kursi. Meunyoe lôn jak boleh ukeue, paléng-paléng tika. Meunyoe minggu ikeue nyan na lom. Ka wian piôh bayan jeuet. Hana lé ju. Ka meunan jih. Cuman nyoe malam nyoe tanyoe tajak lagèe geukheun lé Abu Sa'id Al-Khudri. Sahabat Rasulullah pun peugah, "Marhaban biwasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba Allah. Geutanyoe jak malam nyoe untuk teurimong wasiet Nabi Muhammad. Peue wasiet Nabi? "Tubu ilallah qabla an tamutu." Bertobatlah kepada Allah, karena kita semua punya salah. Tanyoe mandum na salah, tubu ilallah, taubatlah kalian kepada Allah. Pajan lôn taubat, ya Rasulullah? Qabla an tamutu, sigohlom trok watèe maté gata. Sabab nyang ka maté hana taubat lé. Nyan wasiet Nabi. Wasiet Rasulullah, "Utlubul ilma." Mita ileumèe, hai syedara meutuwah. Nabi geumeusaudara deungon geutanyoe, leubeh-leubeh ngon fakir miskin dan aneuk yatim, baik nyang na di sinoe ataupun pat laén. Maka kepada adik-adik nyang yatim-yatim, kepada mak-mak nyang teungoh neupeutimang aneuk yatim, seumangat. Memang aneuk yatim nyoe watèe tangieng mantong ubit jih. Nyoe hana peue taharab lom. Mereka yang ada manusia kekurangan karena sudah tiada orang tuanya. Meunyoe tapeuriksa teungku ramé, na lôn tanyong bak gurèe nyang bunoe. Nyoe ka abéh aneuk yatim bak gampông tanyoe peue boh gampông. Nyang kamoe cok biya glah that SMP u. Meunyoe tacok mandum, hai 60 droe teuk kadang leubeh kureueng. Takheun lah 30 droe ataupun 35 droe. Hana le teungku peureulèe keu sie keu meugang nyoe. 35 kilo sagai. Sidroe awak nyoe tajok 1 kilo, bèk tajok saboh rumoh 1 kilo. Sidroe 1 kilo. Meunyoe 1 kilo keu sie, meunyoe teukeudi peubloe sie, tapeugah ju bak ureueng teumeusie. I kamoe neubi sie 35 kilo keu aneuk yatim. Padum péng? Kadang teungku geubi 3 juta. Ureueng nyan pih geutem meuseudeukah. Bandum geutem, ilôn peungalaman droe lôn idéh jinieng. Man pane péng Abiya, dari malam nyoe mita. Na watèe geutanyoe 23 uroe treuk. Man kon tareumpok, idroe neumak nyang inong-inong neukeubah breueh siharé teupeu. Nyoe leubeh di malam nyoe. Adak mak aneuk yatim jok siharé. Siharé mantong, nyoe teungoh musém keumeuko. Malam mak meugang, tahôi awak nyoe keunoe meulasah u meuseujid Keulayi. Tapeugöt acara samadiyah beu keu ureueng syik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Geulantoe takirém keu sie 1 kilo keu mak teuh. Geulantoe takirém seutrok saboh. Meunyoe mantong udép geukan tajok seutrok, tajok keu sie meunyoe na muda. Maka tateubiet keunoe u meuseujid jeuet, ataupun tateubiet jeuet keunoe u meuseujid ngon ramé teuh. Ha, malam tajok nyan, peue malam nyan teuseurah pakat bak ureueng droeneuh. Sira tajak, tatijik seudeukah bacut teupeu. Keupeue nyan seudeukah malam tajak ubé na muda. Breueh peusapat sigohlom nyan. Péng sigohlom nyan. Tabi keu awak nyoe bacut putra ineuk bloe untuk 1 kilo sie keubah bak keutua panitia. Tanyoe sie teuintat. Sabab meunyoe tabi péng, kadang-kadang roh meupakék ho laén, uroe meugang pih cukup peureulèe. Meunyoe teukeudi hana tajok eungkôt sie keu awaknyan na bahaya, i desya teuh, rayeuk teungku desya. إن الله وملائكته.